Фи пщэдджыжь фӏыуэ вжызоӏэ зи телевизорхэр Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телевидением и нэтынхэм тезыгъэпсыхьа псоми. Ди гуапэщ адыгэ редакцэм игъэхьэзыра нэтынхэм феплъыну зызэрывгъэхьэзырар. Мы махуэхэм илъэс блыщӏ ирикъуащ Адыгей Республикэм щӏыхь зиӏэ и сурэтыщӏ Гъукӏэ Замудин. Ар Ищхъэрэ Кавказым щыцӏэрыӏуэ арджэныщӏщ, къэхутакӏуэщ икӏи цӏыхубэ ӏэмэпсымэхэмкӏэ ӏэпэӏэсэщ. Гъукӏэ Замудин ӏуэрыӏуатэ экспедицэ куэдым хэткӏэрэ зэхуихьэсащ адыгэ арджэн щӏыкӏэ гъуазджэм и ӏэмалхэр. Абы и творчествэм и деж къегъэсэбэпыр адыгэхэм я пасэрей щӏыкӏэхэращ. Икӏи и лэжьыгъэ куэд щахъумэ Адыгейм и лъэпкъ къуэд мэзымрэ сурэт гъэлъэгъуапӏэмрэ. Къинэмыщӏауэ, Замудин лъэпкъым и щӏэнхабзэр къэгъэщӏэрэщӏэжыным, лъэпкъ щӏэнхабзэм зегъэубгъуным, абы щӏэблэр уэру къыхэгъэтӏысхьэным йолӏалӏэ зэпытыр. Иужьым мызэ-мытӏэу шыкӏэпшынэм, къамылым, гъуом, пхъэцӏычым зритри, ахэр щӏыным, гъэзууным, гъэӏуным хуэгъэзауэ куэд илэжьащ. Ихъумащ икӏи къигъэщӏэрэщӏэжащ а адыгэ лъэпкъ ӏэмэпсымэхэм я макъ дахащэхэр. Адыгэлӏ зэчиифӏэм и къызэгъэпэщыныгъэ лъэщхэм ящыщщ Жьыу ансамблри. Сыт хуэдиз пасэрей макъамэ нобэм къыхашэжа, сыт хуэдиз творческэ цӏыху къыдихьэха, абы ягъэзащӏэ уэрэдхэр щӏэблэм гу ихакӏэ къащтауэ дэнэ и дежи щагъэӏу. Зи гъащӏэм хуэпэж, зи зэфӏэкӏыр лъагэ, зи лъэкӏыныгъэхэр ин Гъукӏэ Замудин иухуащ ӏэпэӏэсэхэм я къуэдмэз. Абы и жьэгум къришэлӏащ икӏи ди лъэпкъым и пащхьэ кърилъхьащ жэщ-махуэ имыӏэу сабий зэлӏалӏэхэм я зэчийр. Гъукӏэ Замудин и лэжьыгъэ къызэрымыкӏуэхэм ящыщщ шыкӏэпшынэ щӏыкӏэм и тхылъри, бзищкӏэ тха атласри. Абы хигъэхьащ шыкӏэпшынэу нобэ дунейм къытенар, шыкӏэпшынауэхэм я сурэтхэр, итӏанэ шыкӏэпшынауэхэр хэту джэгуакӏуэ гупхэр, нэгъуэщӏ куэд. Замудин сыт и лъэныкъуэкӏи илэжьыр зыхуэгъэпсар лъэпкъ щӏэиныр хъумэнращ, ар щӏэблэм нэхьэсынращ. Удз гъэгъам и дахагъэр нэхъри нэхъ дахэж, екӏу, гъэщӏэгъуэн зыщӏ цӏыхухэм, флористхэм, нобэ я махуэщӏщ. Абыхэм я ӏэпэхэмкӏэ къагъэщӏ гъэгъа зэхэгъэувахэмкӏэ теплъэ гуакӏуэ зиӏэ, узыӏэпызышэ ӏэрамэхэр. Флористхэм я махуэщӏыр къыхахащ щӏымахуэм иужьрей махуэм техуэу. Гъатхэр пщэдей иублэнущи, зыхыдощӏэ абы и хуабэмэр. Гъуазджэм и ӏэмал къызэрымыкӏуэм иублэнущ и лэжьыгъэ жыджэрыр. Флорист ӏэщӏагъэр илъэс бжыгъэ хъуауэ къэзыгъэӏэрыхуэ Иуан Иринэ нобэ студием къытхуеблэгъащ икӏи гъатхэр къызэрыблагъэм и нэщэнэу хьэщӏэщым щӏэз ищӏащ къытхуихьа удз гъэгъахэм я мэ гуакӏуэр. Иринэ, уи пщэдджыжь фӏыуэ, къеблагъэ. Нэхъыфӏыжу. Нобэ уи махуэщӏщ, япэрауэ сынохъуэхъу, уи ӏэщӏагъэм и хъер уигъэлъагъу. А уи ӏэщӏагъэ дахащэм, мис мыпхуэдэ дахэхэр къэзыгъэщӏым, дауэ ухуэкӏуа хъуа, куэд щӏауэ урилажьэрэ? Флорист ӏэщӏагъэр илъэсиплӏ хъуауэ сролажьэ. Удз гъэгъахэр фӏыуэ слъагъу сфӏэфӏти сыкӏуа. Схуэщӏыуи букетхэр сыщӏыфу истуи сымыцӏыхуу сыкӏуэри сэ зезгъэсэжахэ. Абы ипэкӏэ, Иринэ, ущыцӏыкӏу лъандэрэ удз гъэгъа губгъуэм къыщыкӏ, унагъуэм, пщӏантӏэм, унэ кӏуэцӏым дей къыщыкӏхэр пфӏэфӏу щытт? Сфӏэфӏт, си анэм сыт щыгъуи къигъэкӏ, унэм дей, щӏыбым дей къегъэкӏ сыт щыгъуи. Абы и дейкӏэ къикӏыу сфӏэфӏ хъуахэ сэри. Езыр удз гъэгъам и дахагъэр, ар махуэщӏ къэзышэу къэплъытэрэ, сытым еппхрэ уэ уи ӏэщӏагъэр? Гуфӏэгъуэм епха иджыпсту махуэ къэскӏэ ятхэ, гуфӏэгъуэм къинэмыщӏауэ, ауэ сытми ягъэгуфӏэну, Я гукъыдэжыр къаӏэтыну. Гукъыдэж къаӏэтыну махуэ къэскӏэ ятхэ, къыщалъхуа махуэхэм, бзылъхугъэхэм я махуэхэм нэхъыбэу ящэхухэ. Сыт хуэдэ гупсысэхэр хууиӏэу зэхэбгъэувэрэ и дахагъэр зэкӏукӏэрэ? Иджыпсту зы ӏэрамэ тхуэпщӏыну сыхуейт къызэрыбгъэщӏым дыхэбгъэплъэну. Тӏэ, зэкӏукӏэрэ зэрытщӏыр, зыгуэрэхэми езыхэр зэрыхуейуэ яхудощӏ, зыгуэрэхэми дэ дигу зэрырихьу яхудощӏ, зэрызэзэгъ сытху. Нтӏэ, абы и щэху иӏэ здэпщӏым дэгъэлъагъу къыджеӏэ. Так, фхуэсщӏынщ, фезгъэплъын. Так. Мыр альстромерия. Мыр ӏэрамэу къэкӏ удз гъэгъа, кустовые розы дызэреджэр дэ. Лӏэужьыгъуищ мэхъу, ара? Тӏэ, лӏэужьыгъуищ мэхъу. Апхуэдэу зэхыдолъхьэхэ зэрызэзэгъыу. Ар урилэжьэхукӏэ ӏэрамэхэр щыпщӏкӏэ зэзэгъхэр иужькӏэ къыкӏэлъыкӏуэм мис мыпхуэдэурэ сщӏын, къыкӏэлъыкӏуэм нэгъуэщӏыр къыщӏызгъун жэурэ гупсысэ къыпхуэушу къыщӏэкӏын, пэжкъэ, Иринэ? Нтӏэ, махуэ къэскӏэ сэр-сэру зыгуэрхэр къэзгупсысыжурэ апхуэдэурэ сощӏ. Псори уэ къэбгупсысрэ хьэмэрэ иджы интернет ӏэмалхэр къэбгъэсэбэпрэ, абы ит гуэрэхэм уеплърэ, сурэт сыт? Япэм къэзгъэсэбэпт. Сыщыӏухьа къудейтэм лэжьапӏэм къэзгъэсэбэпт. Сеплъурэ сэ зезгъэсэжахэ. Иринэ, мы удз гъэгъахэр къыщыфхуашэкӏэ зыгуэрэкӏэ фхъумэн хуей, мис зэрыслъагъумкӏэ тхьэпэхэр и кӏэмкӏэ пыткъым, ахэр пыфхрэ, апхуэдэу нэхъ хъума хъурэ? Нтӏэ, ар къыщытхуашэм де тхылъымпӏэм кӏуэцӏылъу къытхуашэ, зэкӏуэцӏыдох, догъэкъабзэ, и кӏапэхэр пыдоупщӏ, и кӏапэ пыдмыупщӏамэ псы ефэкъым. Махуитӏ къэскӏэ псыр дохъуэж, псы къабзэ щӏыӏэм нэхъ зэтреӏыгъэхэ. Дахагъэ къэгъэщӏыным къинэмыщӏауэ, флористым и лэжьыгъэр хуабжьу хьэлъэщ, фӏейми, гугъуехьми, хьэлъэми пэщӏохуэ, пэжкъэ? Щызэпкърыфхэкӏэ хьэлъэу къыфхуашэу къыщӏэкӏын, ахэр фэра зыщӏэр? Ахэр дэра зыщӏэр, ауэ фӏыуэ солъагъу, сфӏэфӏщи къызэхьэлъэкӏхэкъым ахэр. Удз гъэгъахэр дэнэ къыздрашыр? Удз гъэгъахэр Дэ ди щӏыпӏэра къыщ- дэ ди щӏыпӏэми къыщокӏхэ, нтӏэ, дэ ди дей къыщокӏхэ, адэкӏэ хамэ къэралхэми къраш. Голландием къраш, и дэ ди щӏыпӏэм къыщыкӏахэра диӏэр. Флористым и махуэщӏым сыт и тхыдэу пщӏэрэ? Дауэ къэгупсыса? Флористикэр Мысырым къыщежьа. Мысырым и деж сэ сызэрыщыгъуазэмкӏэ япэрейуэ къагъэсэбэпу щыта ӏэщӏагъэр. Унэхэр ягъэдахэу удз гъэгъахэмкӏэ, махуэщӏхэр ирагъэдахэу, уеблэмэ щыгъынхэми кӏэралъхьэу апхуэдэу щытт. Иджы дэ дыкъэзыухъуреихьыр зэуэ ара, нысашэхэр ирагъэдахэ. Ди дей кууэ къыхыхьа а ӏэщӏагъэр, удз гъэгъа къэгъэсэбэпыныр. Ди дейкӏэ иджыпсту ягъэдахэхэ мыпхуэдэ удз гъэгъахэмкӏэ унэхэри, махуэщӏхэм и дежи. Мыпхуэдэ тхылъымпӏэхэр ефхьэлӏэхэр, удз гъэгъар аргуэру зэрывгъэдэхэжхэр зэрекӏур дауэ къыхэпхрэ, Иринэ? Удз гъэгъам екӏурэ къызэрытщтэхэр. И плъыфэм елъытауэ. Елъытауэ, нтӏэ. Иринэ, мыпхуэдэ удз гъэгъа жыжьэ кърашахэм къинэмыщӏауэ, губгъуэ удз гъэгъахэр къэвгъэсэбэпрэ зыфӏэфӏ щыӏэ? Щыӏэщ, нтӏэ. Къыдогъэсэбэп. Нысэхэм яӏыгъ ӏэрамэхэми хыдолъхьэ ахэр иджыпсту нэхъыбэу ахэра жыпӏэ хъуну езы къэдгъэсэбэпыр. Губгъуэ удз гъэгъахэр къагъэсэбэпрэ ара? Нтӏэ. Гвоздикэр куэдрэ зокӏуэ, абы щхьэкӏэ. Мыгъужу куэдрэ яӏэщӏэлъын папщӏэ. Мыгъужу куэдрэ яӏэщӏэлъын щхьэкӏэ. Нысэхэм яӏыгъхэми хэтлъхьэурэ, нтӏэ, иджы а зы закъуэхэмкӏэ щытщӏи щыӏэ. Зыри хэмылъу, а зы гвоздикэ закъуэмкӏэ щытщӏи щыӏэ. Удз гъэгъа ӏэрамэхэр нэхъыбэу щӏэлъэӏур хъулъхугъэхэракъэ? Иджыпсту хъыджэбзхэми я шыпхъухэм, я ныбжьэгъухэм, я анэхэм и нэхъыбэу ахэра зыщӏыр жыпӏэ хъуну. Итӏанэ дунейм и щытыкӏэ елъытакӏэ, зэманым елъытакӏэ удз гъэгъахэр щыщӏэлъэӏур зэхэкӏкъэ, гъэмахуэм нэхъыбэу зыӏэрагъэхьэрэ щӏымахуэм ямыщэхурэ зэхуэдэ, дауэ щыт е махуэщӏым елъытар? Иджыпсту псори щыӏэ. Зэманым емылъытауэ псори сыт щыгъуи къытхуашэ, сыт щыгъуи диӏэ. Ухуэныкъуэмэ, сыт щыгъуэ зэмани бгъуэтыну, пэжкъэ? Ухуэныкъуэмэ, сыт щыгъуи бгъуэтыну. Нэхъыбэу тюльпанымрэ мимозэмрэ бзылъхугъэхэм я махуэм ара нэхъ зыщӏэупщӏэхэр. Илъэсым и хъугъуэр абы техуэу ара хьэмэрэ а махуэщӏым ирапхыура? Мимозэм и хъугъуэр тохуэ. Тюльпанхэр щӏымахуэм къожьэхэ. А махуэм ирапхри нэхъыбэу ара зыщӏэупщӏэхэр. Уэ удз гъэгъа нэхъ пфӏэфӏ хэткъэ? Псори сфӏэфӏщ зэхуэдэу. Псори узэхуэдэ? Ар лэжьэн зэрыщӏэбдзэрэ псори щыпфӏэфӏыр хьэмэрэ абы ипэкӏи ара зэрыщытар? Абы ипэкӏи сфӏэфӏхэт псори. Псори абы ипэкӏэ сфӏэфӏхэт. Цӏыху щӏэлъэӏухэм я дей гу лъыптакъэ мыпхуэдэ удз гъэгъа ӏэмал имыӏэу мыпхуэдэ дыхуейкъым е ӏэмал имыӏэу мыпхуэдэщ фӏэфӏыр жэуэ зэхадз? Лъыстащ, нтӏэ, езыхэр къакӏуэу щащтэкӏэ къыджаӏэ мыр фӏэфӏщи, мыр хэфлъхьэну нэхъыбэу нэхъ дыхуейм, мыпхуэдэ нэхъыбэу хэфлъхьэ, мыр хэвмылъхьэ, мыпхуэдэ фӏэфӏкъым. Зыгуэрэхэр мэ иӏэу яфӏэфӏкъым удз гъэгъахэм. Ар икӏи узыншагъэм епхауэ къыщӏэкӏын, аллергие зиӏэхэм щхьэкӏэ, пэжкъэ? Нтӏэ, Иринэ, фи махуэр махуэ къэскӏэ махуэщӏу щыт? Удз гъэгъам хэту уи гъащӏэр бохь, жыхуэсӏэщ. Нтӏэ, махуэ псом гукъыдэж диӏэу дахэт. Цӏыхухэм къакӏуэу щащтэкӏэ, адрей цӏыхухэр щагъэгуфӏэкӏэ дэ догуфӏэ. Ягу иримыхьу, зэрызэхэбгъэувар ягу иримыхьу апхуэдэ цӏыху къахэкӏкъэ? Илъэсиплӏым и кӏуэцӏкӏэ зы закъуэ къыхэкӏа хуэдэу. Сыт абы игу иримыхьар? Удз гъэгъа фӏэмыфӏ хэтауэ ара и зэхэгъэувэкӏэр, а сыт игу иримыхьар? Мыпхуэдэ зэрыспха лентэр игу ирихьатэкъым. Гурыӏуэгъуэ. Мис мыр хьэзыр хъуащ. Дахэ дыдэу зокӏу. Жыӏауэ зэхэбгъэувурэ уесэжауэ къыщӏэкӏын, зэзэгъхэри зэхэбгъэува хуабжьу дахащэ. Иринэ, мы удз гъэгъахэр зепхьэн папщӏэ, мыпхуэдэу ӏэрамэр къыплъыса иужькӏэ фэ щӏыӏэлъэм дэлъу зывохьэ, къызэрызгурыӏуэмкӏэ. Унагъуэм и дей дауэ зепхьэн хуей щӏэх мыгъужын щхьэкӏэ и дахагъэр унэр игъэдахэу и гукъыдэжыр къиӏэту куэдрэ щытын папщӏэ? Куэдрэ щытын папщӏэ, зэкӏуэцӏумыхыу къэбгъанэмэ нэхъыфӏ. Мыпхуэдэу тхылъымпӏэ Нтӏэ, тхылъымпӏэм зэрыкӏуэцӏылъу къэбгъанэмэ нэхъыфӏ. Псы къабзэм хыбогъэувэ, зыри хомыкӏутэу, псы щӏыӏэм и махуитӏ къэскӏэ зэ тӏэкӏу пыбупщӏмэ, псы ефэну, псэунухэ. Нобэ кърашэлӏар нобэ ящэхукъым, куэдрэ зефхьэу къыщӏэкӏын, дауэ зэрызефхьэр? Къытхуашэри, догъэкъабзэ, пыдопщӏ, дыдогъэувэ, апхуэдэурэ дохъуэж псыр. Щӏыӏэм дэту тхьэмахуитӏкӏэ пхуэӏыгъынухэ, зыри къыщымыщӏу. Акӏэ ящэхуа нэужькӏи зы тхьэмахуэ, тхьэмахуэ, тхьэмахуэрэ ныкъуэрэкӏэ щытыжыну. Ауэ къыщытхуашам и дей Занщӏэу ящэхуамэ, нэхъыбэрэ езыхэм я дей щытыну. Нобэ хуэдэ махуэщӏым уэ пхуэдэу дахагъэ къэзыгъэщӏхэм сыткӏэ уахъуэхъунт, Иринэ? Флорист ӏэщӏагъэ зиӏэу хъуам сэри нобэ сахъуэхъуну сыхуейт, я ӏэщӏагъэм игъэгуфӏэхэу, и хъер ялъагъухэу, нэхъ махуэфӏ нэхъыбэ яӏэу. Алыхьым куэдрэ апхуэдэу игъэпсэуну хусхуей сэри. Упсэу, Иринэ, нобэ укъызэрытхуеблэгъам папщӏэ. Къыдэплъахэм фигу къэзгъэкӏыжынщи, нобэ студием щыдихьэщӏар флорист ӏэщӏагъэр зи ӏэпэгъу хъыджэбз Иуанхэ Иринэщ. Иринэ, иджыри зэ упсэу бжызоӏэ, уи ӏэщӏагъэм куэдрэ Тхьэм упэригъэт. Тхьэм фигъэпсэухэ фэри. Ди нэтыным адэкӏэ пыдощэ. Африкэм щыӏэ Килиманджаро вулкан жьейм и бгы лъагэм иджыблагъэ щыхахащ адыгей кхъуей. Ар зи ӏэрыкӏыр зекӏуэ щӏалэ Мейкъуапэ щыщ Купин Романщ. Абы махуэ бжыгъэкӏэ кърихьэкӏащ зыхуэныкъуэхэр. Къехьэлъэкӏакъым километр минихым щӏигъукӏэ ахэр дихыни, и хэгъуэгум и ныпыр хуарзэу щиӏэтыни. Адыгэ кхъуей цӏэрыӏуэм и фӏагъыр Роман Африкэм и деж щыщӏигъэбыдэжащ. Зэчийм и къэухьыр пхужымыӏэну инщ. Ар къыздыкъуэкӏыныр пщӏэнкъым. Иджырей ныбжьыщӏэхэр зыщӏэхъуэпс ӏэщӏагъэхэми захъуэж. Адэ-анэхэр зэпапщӏэ зыгъэӏэнкун ӏуэхугъуэу къэунэхуащ влогинг жыхуиӏэр. Хамэ къэрал псалъэ гъэщӏэгъуэныр зи фӏэщыгъэцӏэ ӏэщӏагъэр зыгуэркӏэ пэгъунэгъущ журналистикэм. Ауэ абы папщӏэ ухуэныкъуэкъым щӏэзыгъэбыдэ тхылъ, ухуеджауи щытын хуейкъым. Уеблэмэ, ныбжькӏи зэхэгъэкӏ иӏэкъым. Е зэштегъэу, е балигъ ӏэщӏагъэм и къежьапӏэ, сытми иджырей гъащӏэм жыджэру хэт блогерствэм дихьэххэм ящыщщ Хъумэрэныжь адыгэ къуажэм дэс Беслъэнейхэ Амиран. Амиран дэтхэнэ щӏалэ цӏыкӏуми хуэдэу еджапӏэм макӏуэ. Дерс къызэрыкӏуэхэм жану щӏэсщ. Еджэныгъэр япэ игъэщыныр зи пщэрылъ ныбжьыщӏэр хуабжьу жэуаплыгъэ зыхьщ. Егъэджакӏуэхэри, еджакӏуэхэри щогуфӏыкӏ икӏи къыдащтэ хъыбарыбэм хыхьэну мурад зыщӏа Амиран и лэжьыгъэм. Амиран первый и репортажыр щыслъэгъуам, къезджэс аби жесӏа, Амиран, Алыхь профессиональный журналистым хуэдэу нобэ улэжьас, си гуапэ ӏей хъуас, дамэ къыстебгъэкӏас, жысӏэри къезджэри, псалъэ дахэ жесӏа, сехъуэхъуа, Тхьэм гъуэгу уэгъурлы утригъэхьэ. Сабий гъэсас, сабий гъэса, адыгагъэ хэлъ, цӏыхугъэ хэлъ. Абы халъхьэр и анэшхуэми, и адэшхуэми, и анэми, и адэми. Кабинетыщӏэм щолажьэ, зэрыфлъагъуу, полностью установкэр, программ Амиран схуэзыщӏар, Тхьэм игъэпсэу. Еджэну пылъу, куэд ицӏыхуну пылъу. Иджысту а журналистикэр къыхихаси, къыхихаси, и гури и псэри хилъхьауэ ирелажьэ. Амиран триххэм дэӏэпыкъуэгъу къыхуохъу и шынэхъыщӏэ Имран. ӏэмал куэдыр къызэригъэсэбэп телефоныр иӏыгъыу оператор щӏыкӏэу къыхукъуокӏ, ауэ и нэхъыбэм Амиран езыр-езыру трехыж къигупсыса теплъэгъуэхэр. Ахэр хуэгъэзащ ӏуэхугъуэ зэмылӏэужьыгъуэхэм. Видеороликхэм къыщеӏуатэ хъыбар гъэщӏэгъуэнхэр, езыр-езыру зэхегъэувэжри интернет къэухьым ирелъхьэ. Всем привет, дорогие друзья! Меня зовут Беслинеев Амиран. Сегодня в нашу школу МКО СОШО Кумара приехали корреспонденты. Сегодня они снимали то, как прошел ремонт в нашей школе. Набдзэгубдзаплъэ, ипэкӏэ жыжьэу плъэ щӏалэ цӏыкӏур хуэчэфу иужь итщ зыдихьэха ӏуэхугъуэм. Амиран зэрыжиӏэмкӏэ, дяпэкӏэ и ӏэщӏагъэр ирипхынущ блогерствэр зыпэгъунэгъу журналистикэм. Первым делом я снял видео в Кубине, я его не решил выкладывать, и вот так снял где-то пять видео, они у меня на компьютере, возможно, остались. Япэрейр Къубинэ къуажэм си адэшхуэм и деж щытесхат. Ар зэуэ интернетым къислъхьэну сытегушхуакъым. Ауэрэ репортажитхум нэс щытесхым мурад сщӏыри пщыхьэщхьэу къислъхьащ. Еплъхэр нэхъыбэ хъун папщӏэ, япэщӏыкӏэ ди нэӏуасэхэм я деж къредгъэхьэкӏащ куэду. Пщэдджыжьым цӏыху щитӏым нэс еплъауэ къыщыщӏэкӏым хуабжьу сигъэгушхуэри нэхъыбэу тесхын щӏэздзащ. Тесхахэри компьютеркӏэ монтаж сщӏыжурэ нэхъыфӏ зэрысщӏынум иужь сихьащ. Згъэхьэзырхэр япэщӏыкӏэ си адэшхуэ-анэшхуэм язогъэлъагъу. Абыхэм ягу ирихьмэ, итӏанэщ интернет дунейм щислъхьэр. Тесхри нэхъыбэм къэхъукъащӏэщ. Ахэр зэхузохьэсри, сценарий сотх. Сыкъыщымыуэн папщӏэ зэ-тӏэу стоджыхьри итӏанэ тызох. Арщхьэкӏэ техыгъуэ бжыгъэ щыхъуи щыӏэщ. Иужькӏэ абыхэм нэхъыфӏыр къыхызохыж. Си закъуэ псори схузэфӏэкӏкъым, си къуэшыр сыщыхуейм деж къыздоӏэпыкъу. Дяпэкӏэ журналист е абы пэгъунэгъу ӏэщӏагъэ зэзгъэгъуэтыну сыхуейщи, зытызогъэпсыхьэ. И мы решили его выложить. И вот, и вот так пошло. Приступайте к работе, ребята. Амиран и творческэ зэчийм гу щылъатэр еджапӏэм и дежи. Ар хэтщ зэхьэзэхуэ зэхуэмыдэхэм, жану зыкъыщегъэлъагъуэ классщӏыб лэжьыгъэхэми еджэныгъэми. Атӏэ аращ къыздежьэр зэчийм и япэ нэщэнэхэр. Хэт ищӏэрэ, нобэ Амиран фӏэгъэщӏэгъуэну игъэхьэзыр теплъэгъуэхэм дяпэкӏэ цӏэрыӏуэ ящӏынкӏэ. Езыр техыгъуэ къэс зэрегъэфӏэкӏуэным пылъщ. Куэду кӏэлъоплъ къэхъукъащӏэхэм, дыкъэзыухъуреихь дунейм, нэгъуэщӏ куэдым. Мис апхуэдэ теплъэ дахэмкӏэ зэхудощӏыж ди пщэдджыжь икӏыгъуэр. Пщэдей иублэну гъатхэ зэманыр фхуэмэхуэну къыщӏигъэкӏ. Дэтхэнэми къывдигъэхъу зыхуэвгъэувыжа мурадхэр. Фызытеӏэбэм и хъер къывигъэкӏ, узыншэу фыщыт.